number 4A. Mr. Speaker, to move item number 4A. sir, I beg to move the bill further to amend the Supreme Court Number of Judges Act 1997, Supreme Court Number of Judges Amendment Bill 2024. A bill further to amend the Supreme Court Number of Judges Act 1997, the Supreme Court Numbers of Judges Amendment 2024 stands introduced. Azam Nazeez Tarar Sahab to move item number 4D. मैं ज़रा इस पे थोड़ा बयान कर दूं। ये इस अमेंडमेंट के जरिए जो नंबर ऑफ जजेस है सुप्रीम कोर्ट में, इसे अप टू 34 किया जा रहा है, ताकि सर जो ये बैकलॉग है मुकदमात का, उससे भी निपटा जा सके। 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो सर आईनी बेंचेस के जब आएगा उसके लिए भी सर हमें कुछ जजेस चाहिए थे। और सर सबसे बड़ी बात ये है कि जो हमारी बार बॉडीज हैं और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, वो बहुत देर से इस बात का मुतालबा कर रहे थे कि जो 4 सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रीज हैं, कराची, क्वेटा, पेशावर और लाहौर, सर वहाँ पे महीनों के हिसाब से सर पेंडेंसी रहती है और हज़ारों केस पेंडिंग है। हज़ारों केस पेंडिंग होने के बावजूद जजेस नहीं जाते। तो हमने सर ये इसलिए तादाद में 34 तक का इजाफा किया है, अप टू 34 है। ये टाइम टू टाइम जितनी रिक्वायरमेंट है ताकि वो जजेस जुडिशल कमीशन अपॉइंट कर सके। अभी हमारे पास 16 जजेस हैं। हो सकता है पहली फेज में 6 की ज़रूरत पड़े या 8 की ज़रूरत पड़े, तो टाइम टू टाइम ये जो नंबर है ये इंक्रीज डिक्रीज होता रहेगा। वी हैव लेफ्ट इट ओपन फॉर द जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। ये सर इससे मैं गौहर साहब जब बारी आएगी गौहर साहब आपको दूंगा। जी हाँ, आइटम नंबर 4B मूव कीजिए आजम साहब। सर जी मैं दूंगा जब आता वक्त आएगा। I wish to introduce the bill further to amend the Supreme Court Practice and Procedure Act 2023, the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Bill 2024. A bill further to amend the Supreme Court Practice and Procedure Act 2023, the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Bill 2024 stands introduced. Azam Sahab to move item number 4C. Sir, I wish to introduce the bill further to amend the Islamabad High Court Act 2010, the Islamabad High Court Amendment Bill 2024. सर इसमें भी हमने 9 से 12 की हैं सीट्स, पेंडेंसी ज्यादा है यहाँ पे। A bill further to amend the Islamabad High Court Act 2010, the Islamabad High Court Amendment Bill 2024 stands introduced. Item number 4D move कीजिए आजम साहब। Sir, I wish to move under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007 that the requirement of Rule 122 of the said rules be dispensed with to take into consideration the bills from item number 4E to 4J. Now I put the motion to the House. It has been moved under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007 that the requirement of Rule 122 of the said rules be dispensed with in order to take consideration of bills item number 4D to 4J. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Azam Nazeez Tarar Sahab to move item number 4E. Mr. Speaker, I wish to move that the bill further to amend the Supreme Court Number of Judges Act 1997. The Supreme Court Number of Judges fair है सर। तो ये बात कर लें। पहले मैं बताऊं तो सही, मैं नहीं सुनने दूंगा ना सर, ना ये नहीं बोलेंगे। तशरीफ ना रखें। सर पहले बात तो सुने। गौहर साहब, ना इन्होंने इनकी बात सुनने फिर मैं आपको मौका देता हूं। बात सुनिए, आप बात कीजिए। इनके लिए कानून फर्क है और हमारे लिए फर्क होगा। बात कीजिए आप सर ये सीरियस अफेयर है, ये नहीं चलेगा, ये कर ले फिर। सर आप मैसेज में डाले, ये नहीं सुनेंगे। नहीं सुनेंगे सर मैं कह रहा हूँ नहीं सुनेंगे। आप मेंबर से कहें कि सुने इनकी बात ताकि आपकी बात भी सुनी जाए। इनको एक ही सबक पढ़ाया गया है, एक ही सबक इन्हें आता है, दूसरा सबक पढ़ा ही नहीं है इन्होंने। देखें अगर आप चाहते हैं कि गौहर साहब भी बात करें तो कहेंगे टेक योर सीट। गौहर साहब आप इनसे कहें पहले इनकी बात सुन लें ताकि ये आपकी बात सुन लें।
بات نہیں, میرا خیال ہے وہ سننا نہیں چاہ سننا رہے, چاہتے, تو پھر بھی یہ پھر گور صاحب کریں گے. گور صاحب یہ نہیں سنیں گے سر, یہ نہیں سنیں گے. آپ اگر ان کی بات آپ لوگ سن لیں گے تو آپ کی بات بھی یہ سننے دیں گے. تو آپ پلیز ممبران سے کہیں تشریف رکھیں, ان کی بات سنیں, پھر آپ کی باری آ جائے گی. جی آپ کی باری آ گئی نا جی, مگر ان کی بات سن لیں پہلے. جی میں جناب اسپیکر پہلے جیسے کہ یہ نہیں چلے گا سر, آپ ووٹ کریں. نہیں آپ سر ووٹ کروائیں. نہیں بات نہیں سر, میں نے بل انٹروڈیوس کر دیا ہے. یہ پاکستان کے گور صاحب ان کی بات سنی جائے گی, ان کی بات سنی جائے گی تو آپ کی بھی سنی جائے گی. ان سے کہیں تشریف رکھیں, اپنے ممبران سے کہیں تشریف رکھیں تاکہ ان کو بھی بولنے دیں. عامر ڈوگر صاحب. اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور اس وقت اپوزیشن کی جانب سے مسلسل نعرے بازی کی جا رہی ہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تار جو کہ اظہار خیال کر رہے تھے, اس موقع پر انہوں نے توجہ دلاؤ نوٹس اور ایک آرڈیننس پیش کیا ہے جو کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس ہے, اور ایک ایک کر کے تمام آئٹمز اس کے پیش کیے جا رہے ہیں. ترمیم کے بعد ججز کی تعداد میں 4 سے اضافہ کیا جا رہا ہے تاکہ کیسز کی بڑی تعداد جو پینڈنگ میں پڑی ہے انہیں حل کیا جا سکے. اس کے علاوہ وفاقی وزیر قانون نے کہا کہ 34 تک ججز کی تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے اور ٹائم ٹو ٹائم یہ نمبر انکریز اور ڈیکریز ہوتا رہے گا. اس وقت بھی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس پیش کیا جا رہا ہے. آپ سے یہ استدعا ہوگی کہ سر اس پہ ووٹنگ کرائی جائے. جناب اسپیکر, اس پہ ووٹنگ کرا دی جائے. ہاں کرے سر, نہیں سنیں گے. یہ میں نے جو بات کہہ رہی تھی کہہ دی ہے. ہاں وہ عامر صاحب گئے ہیں ان کو سمجھانے, آپ کی بات سنیں گے تو ان کی سنی جائے گی. سر یہ نہیں ہے, یہ نہیں ہوگا سر. آج یہ نہ سننا چاہتے ہیں نہ یہ سنیں گے. میں سر موو کرتا ہوں, آپ ایک پاس کرائیں سر. ٹھیک ہے, کرائیں. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Supreme Court Number of Judges Act 1997, the Supreme Court Number of Judges Amendment Bill 2024, as introduced in the National Assembly, be taken into consideration at once. All those in favor of it may say aye. All those against say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Now I take up clause by clause. The question is that clause 2 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 stands part of the bill. Clause 1, preamble and short title. The question is that clause 1, preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Clause 1, preamble, short title stands part of the bill. Law Minister Sahab to move item number 4F. Mr. Speaker, I wish to move that the bill further to amend the Supreme Court Number of Judges Act 1997, the Supreme Court Number of Judges Amendment Bill 2024 be passed. جی اعظم صاحب کچھ بتائیں گے؟ دیکھیں گور صاحب رول سب کے لیے ایک ہوگا. اگر ان کی بات سنی جائے گی تو آپ کی بھی بات سنی جائے گی. آپ کریں گور صاحب, اگر ممبران بیٹھ جائیں گے ان کی بات سنیں گے تو آپ کی باری بھی آ جائے گی. میں آخری دفعہ کہہ رہا ہوں. جی اعظم صاحب بات کیجئے. سر انہیں سننے کی عادت نہیں ہے. آپ بات کیجئے. یہ چوری چکاری کی بات کرتے ہیں. پہلے وہ 190 بلین کا تو حساب دے خدا کے لیے. یہ سارا کچھ آپ کے لیے, ہمارے لیے کچھ نہیں ہے. بات سر یہ ہم نے جو نمبر آف ججز ہے اس کو, یہ بات نہیں ہو سکے, ان کی بات نہیں سن رہے. آپ سننا ہی نہیں چاہتے جناب گور صاحب آپ کو فلور تب دوں گا جب ان کی بات سنی جائے گی. جناب ان کی بات سنی جائے گی تو
जनाब स्पीकर, Now I put the इसमें- motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Supreme Court Number of Judges Act 1997, the Supreme Court Number of Judges Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, the bill is passed. Azam Nazir Tar Sahab to move item number 4G. Sir, I wish to move that the bill further to amend the Supreme Court Practice and Procedure Act 2023, the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Bill 2024, as introduced in National Assembly, be taken into consideration at once. गौहर साहब सुनेंगे, इनकी बात सुनेंगे, आपके लोग सुनने को नहीं तैयार. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill to further amend Supreme Court Practice and Procedure Act 2023, the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Bill 2024, as introduced in the National Assembly, be taken into consideration at once. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. The bill is taken up clause by clause. Clause 2, the question is that clause 2 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 do stand part of the bill. The question is that clause 3 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 3 stands part of the bill. The question is that clause 4 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 4 stands part of the bill. The question is that clause 5 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it say no. I think ayes have it. Consequently, clause 5 stands part of the bill. The question is that clause 6 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 6 stands part of the bill. The question is that clause 7 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 7 stands part of the bill. The question is that clause 8 stands part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 8 stands part of the bill. The question is that clause 1, preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. So clause 1, preamble and short title stands part of the bill. Azam Nazir Tar Sahab, Minister Law, to move item number 4H. Sir, I wish to move that the bill further to amend the Supreme Court Practice and Procedure Act 2023, the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Bill 2024 be passed. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Supreme Court Practice and Procedure Act 2023, the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, bill is passed. Azam Nazir Tar Sahab to move item number 4I. I wish to move that bill to amend Islamabad High Court Act 2010, the Islamabad High Court Amendment Bill 2024, as introduced in National Assembly, be taken into consideration at once. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Islamabad High Court Act 2010, the Islamabad High Court Amendment Bill 2024, as introduced in the National Assembly, be taken into consideration at once. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Clause by clause. हो ही नहीं सकता गौरव. The question is that clause 2 stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 do stand part of the
short title. The question is that clause 1 preamble and short title to stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Clause 1 preamble and short title to stand part of the bill. Azam Nazir Tar Sahab to move item number 4J. Mr. Speaker, I wish to move that the bill further to amend the Islamabad High Court Act 2010, the Islamabad High Court Amendment Bill 2024 be passed. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend Islamabad High Court Act 2010, the Islamabad High Court Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, bill is passed. Azam Nazir Tar Sahab. Khwaja Asif Sahab to move item number 4K. 4K. Sir, I introduce the bill to further amend the Pakistan Army Act 1952. Now a bill further to amend the Pakistan Army Act 1952, the Pakistan Amendment Bill 2024 stands introduced. Khwaja Asif Sahab to move number 4L. I move item number 4L. I introduce the bill to further amend the Pakistan Air Force Act 1953. A bill further to amend the Pakistan Airport Act 1953, the Pakistan Air Force Amendment Bill 2024 stands introduced. Khwaja Asif Sahab to move number 4M. Item number 4M. Move करें. I introduce the bill further to amend the Pakistan Navy Ordinance 1961. The bill further to amend the Pakistan Navy Ordinance 1961, the Pakistan Navy Amendment Bill 2024 stands introduced. Khwaja Asif Sahab to move item number 4N. Item number 4N. Khwaja Sahab. I move under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in National Assembly 2007 that the requirement of Rule 122 of the said rules be dispensed with to take into consideration the bills from item number 4O to 4T. Now I put the motion to the House. It has been moved under Rule 288 of Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007 that the requirement of Rule 122 of the said rule be dispensed with in order to take into consideration the bill from item number 4O to 4T. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Khwaja Mohammad Asif, Defence Minister, to move item number 4A. 4A. I move that the bill further to amend the Pakistan Army Act 1952, Amendment Bill 2024 as introduced by the National Assembly be taken into consideration at once. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Pakistan Army Act 1952, the Pakistan Army Amendment Bill 2024 as introduced in the National Assembly be taken into consideration at once. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Clause 2, the question is that clause 2 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 stands part of the bill. The question is that clause 3 stands part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 3 stands part of the bill. The question is that clause 4 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 4 stands part of the bill. The question is that clause 1, preamble and short title to stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 1, preamble and short title stand part of the bill. Khwaja Mohammad Asif Sahab to move item number 4P. I move that the bill further to amend the Pakistan Army Act 1952, the Pakistan Army Amendment Bill 2024 be passed.
Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Pakistan Army Act 1952, the Pakistan Army Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, the bill is passed. Khwaja Mohammad Asif to move item number 4Q. 4Q. I move that the bill further to amend the Pakistan Air Force Act 1953 as introduced in the National Assembly be taken into consideration at once. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Pakistan Air Force Act 1953, the Pakistan Air Force Amendment Bill 2024 as introduced in the National Assembly be taken into consideration at once. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. The bill is now taken up clause by clause. The question is that clause 2 do stand part of the bill. All those favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 stands part of the bill. The question is that clause 3 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 3 stands part of the bill. The question is that clause 4 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 4 stands part of the bill. The question is that clause 1, preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 1, preamble and short title stand part of the bill. Khwaja Mohammad Asif, Defence Minister, move item number 4R. Further to amend the Pakistan Air Force Act 1953, the Pakistan Air Force Amendment Bill 2024 be passed. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend Pakistan Air Force Act 1953, the Pakistan Air Force Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, the bill is passed. Item number 4S, Defence Minister to move item number 4S. I move that the bill further to amend the Pakistan Navy Ordinance 1961, the Pakistan Navy Amendment Bill 2024 as introduced in the National Assembly be taken into consideration at once. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend Pakistan Navy Ordinance 1961, the Pakistan Navy Amendment Bill 2024 as introduced in the National Assembly be taken into consideration at once. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. A bill is now taken up clause by clause. The question is that clause 2 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 2 stands part of the bill. The question is that clause 3 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 3 stands part of the bill. The question is that clause 4 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, clause 4 stands part of the bill. Clause 1, preamble and short title. The question is clause 1, preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Clause 1, preamble and short title stand part of the bill. Khwaja Mohammad Asif, Defence Minister, to move item number 4T. I move that the bill further to amend the Pakistan Navy Ordinance, the Pakistan Navy Amendment Bill 2024 be passed. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend Pakistan Navy Ordinance 1961, the Pakistan Navy Ordinance Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, bill is passed. Denji. The House is adjourned to meet again on Tuesday, 5th November at 11 a.m.
स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेरे सदारत कौमी असेंबली का इजलास। मौके पर कौमी असेंबली में सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल मंजूर कर लिया गया। कौमी असेंबली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट एक्ट में तरमीम का बिल भी ऐवान से मंजूर कर लिया गया है। इसके साथ साथ पाक आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया है। पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया है। आपको बताएं, बिल के तहत जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 की जाएगी। कौमी असेंबली में कानून साजी के खिलाफ ओपोजिशन का एहतजाज, ओपोजिशन का स्पीकर डाइस का घेराव। इसके अलावा बिल की कॉपियां भी फाड़ दी गई। ओपोजिशन की जानिब से मुसलसल नारेबाजी जारी रही। कौमी असेंबली में ओपोजिशन की जानिब से शोर शराबा किया गया, लेकिन इसके बावजूद तमाम बिलों को मंजूर कर लिया गया। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का बिल पेश किया गया था, जिसको कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। इसके अलावा इस्लामाबाद हाईकोर्ट एक्ट तरमीमी बिल भी कौमी असेंबली में पेश किया गया, जिसको मंजूर कर लिया गया है। आपको अपडेट करें, कौमी असेंबली का इजलास अब खत्म हो चुका है। इससे कुछ देर पहले जब कौमी असेंबली में ओपोजिशन की जानिब से शदीद नारेबाजी की जा रही थी, सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल पेश किया गया, जिसे मंजूर कर लिया गया। इसके अलावा कौमी असेंबली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट एक्ट में तरमीम का बिल भी ऐवान से मंजूर करा लिया गया। आपको बताएं, पाक आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल भी कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। पाक एयरफोर्स एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया है। इसके अलावा पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया। इस बिल के तहत जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 की गई है। कौमी असेंबली में कानून साजी के खिलाफ ओपोजिशन का एहतजाज, ओपोजिशन की जानिब से स्पीकर डाइस का घेराव किया गया और बिल की कॉपियां भी फाड़ दी गईं। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तार ने तवज्जो दिलाऊ नोटिस भी पेश किया। इसके अलावा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस भी उन्हीं की जानिब से पेश किया गया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि इस तरमीम के बाद जजेस की तादाद में 4 से इजाफा किया जा रहा है, ताकि केसेस की बड़ी तादाद जो कि पेंडिंग में है उसको जल्द अज जल्द हल किया जा सके। उन्होंने कहा कि 34 तक जजेस की तादाद में इजाफा किया गया है। इसके अलावा एक्ट में यह भी कहा गया है कि टाइम टू टाइम ये नंबर इंक्रीज और डिक्रीज होता रहेगा, जो सूरत हाल होगी उसको देखते हुए। कौमी असेंबली में आज सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल मंजूर कर लिया गया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर किया गया है। इस दौरान ओपोजिशन की जानिब से मुसलसल शोर शराबा किया गया, शदीद नारेबाजी की गई और कौमी असेंबली में स्पीकर की जानिब से मुसलसल बैरिस्टर गौहर को तंबी की जा रही थी कि तमाम कारकुनान को कहें कि वो खामोशी से बैठ जाएं और बात को सुने, लेकिन उनकी जानिब से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया और फौरी तौर पर देखा गया ओपोजिशन की जानिब से शोर शराबा जारी रहा। तो हुकूमत ने भी इस्लामाबाद हाईकोर्ट एक्ट में तरमीम का बिल ऐवान से मंजूर करा लिया। पाक आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल कसरत राय से मंजूर किया गया। इसके साथ साथ पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया है और पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया है। कौमी असेंबली का इजलास जो कि खत्म हो चुका है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल मंजूर कर लिया गया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर किया गया है, जिसकी तफसीलात बताते हुए वफाकी वजीर कानून का कहना था कि इस तरमीम के बाद जजेस की तादाद में इजाफा हो जाएगा, ताकि जो केसेस पेंडिंग में हैं उन तमाम को हल किया जा सके। उन्होंने बताया कि 34 तक जजेस की तादाद में इजाफा किया गया है और इस बिल में यह भी मेंशन है कि टाइम टू टाइम ये नंबर इंक्रीज या डिक्रीज होता रहेगा। पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट बिल 2024 भी मंजूर कर लिया गया। बिल के तहत जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 कर दी गई। कौमी असेंबली में कानून साजी के खिलाफ ओपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया गया। ओपोजिशन ने स्पीकर डाइस का घेराव भी किया। इस मौके पर उन्होंने बिल की कॉपियां भी फाड़ दी। कौमी असेंबली में ओपोजिशन की जानिब से मुसलसल शोर शराबा जारी रहा और शदीद नारेबाजी भी उनकी जानिब से की गई, लेकिन हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल मंजूर करा लिया है। कौमी असेंबली का इजलास जिसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का बिल मंजूर कर लिया गया है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाईकोर्ट एक्ट में तरमीम का बिल भी ऐवान से मंजूर करा लिया गया। इसके साथ साथ आपको बताएं, पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट भी पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल भी कसरत राय से मंजूर किया गया है। पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया और पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर कर लिया गया।